ສະບາຍດີ FC ທຸກຄົນ, ກັບມາຮຽນພາສາຫວຽດ ພາສາອັງກິດນຳກັນເນາະ. ແລ້ວຢ່າລືມກົດໄລ້ ກົດຕິດຕາມໃຫ້ກຳລັງໃຈກັນແດ່ເດີ້. Chủ tịch ປະທານາທິບໍດີ. Chủ tịch ປະທານາທິບໍດີ. President Thủ tướng ນາຍົກລັດຖະມົນຕີ. Thủ tướng ນາຍົກລັດຖະມົນຕີ. Prime Minister Chính phủ ລັດຖະບານ. Chính phủ ລັດຖະບານ. Government Phó Thủ tướng ຮອງນາຍົກລັດຖະມົນຕີ. Phó Thủ tướng ຮອງນາຍົກລັດຖະມົນຕີ. Vice Prime Minister Huyện trưởng ເຈົ້າເມືອງ. Huyện trưởng ເຈົ້າເມືອງ. District Chief Chủ tịch tỉnh ເຈົ້າແຂວງ. Chủ tịch tỉnh ເຈົ້າແຂວງ. Provincial President Trưởng thôn ນາຍບ້ານ. Trưởng thôn ນາຍບ້ານ. Village Chief Bộ ກະຊວງ. Bộ ກະຊວງ. Ministry Bộ phận ພະແນກ. Bộ phận ພະແນກ. Division Sở ກົມ. Sở ກົມ. Department Giám đốc ຫົວໜ້າ. Giám đốc ຫົວໜ້າ. Boss Đại sứ quán ສະຖານທູດ. Đại sứ quán ສະຖານທູດ. Embassy Phó ຮອງ. Phó ຮອງ. Vice